Dyma Cai Whitmore ar rediad yn gyflym mae gan Raffel yn troi trwy'r amddiffynwyr. Mae Bale dal gan Raffel. Mae'n cael ei ergyd mewn ac yna Whitmore. Mae Bale yn cael ei chlirio. Dechreuad dramatig a wena Georgievski. I ergyd e'n cael ei tharo lawr. Mae dechreuad pwrpasol gan y tîm cartre. Whitmore, mor fywiog yng nghanol ca. Ond camgymeriad gan Pen-y-bont. Jones mewn at Rhys ar ei droed chwith. Elliot Evans rownd y gornel, Craven yn cynnig i hun. Mae hwn yn gallu croesi'n dda at y postyn pella! Mae'n gol! A matchup sydd yn rhwydo yn erbyn rhediad y chwarae yn sicr. Craven yn derbyn y bas a'i groesiad yn berffaith. A drychwch pa mor uchel mae matchup yn codi. Reynolds tuag at Jeffries, fe geith y gyfle eto fan hyn. Yn cael ei gair lawr, mae'n ffigio yn erbyn Owen a wedi ennill tir. Ryan Reynolds yn mynd i'r llawr. Wel, oedd hi'n edrych yn drosedd i fi. A mae Rhys Griffiths allan o'i go o'n blaenau ni fan hyn. Tafliad wedi chymryd yn sydyn. Wood yn erbyn Chubb, mae wedi curo fe. Mewn i'r canol, Georgievski yn taro'r bar. Raffel! Arbediad arbennig gan Lang. Dyw'r perygl ddim drosodd. A nawr mae Emlyn Lewis yn gallu clirio. Ond dihangfa arall i'r myfyrwyr. Chubb eto yn gryf yn y dacl yn ennill y bêl yn wreiddiol yn yr awyr. Os yna gyfle i groesi ydi wir, a dyma Jones am arbediad gan Celland Absalom. Owen at y postyn agosa. Mae'r bêl yn cael ei helpu mlaen o dan bwysau. Wel, mae'r bêl dal yn rhydd yn y cwrt bach ac o'r diwedd mae Met Caerdydd yn clirio'r bêl i ffwrdd. Pen-y-bont dim, Met Caerdydd 1, tafliad hir Ryan Reynolds, y cynta o'r ail hanner, mae'n un dda. Mae'n rhydd yn y cwrt Cosby, a Cyn Owen yn rhwydo ac yn dod â'r sgôr yn gyfartal. Tafliad hir Ryan Reynolds yn creu yr anhawster i'r myfyrwyr. Ond Cyn Owen yn ymateb gyntaf, ergyd isiel troed chwith yn hedfan heibio i Lang. Awr wedi chwarae yma yn Stadiwm Gwydyr STM. Pen-y-bont 1, Met Caerdydd 1. Rhys, mlaen â Sam Jones. Jones yn y cwrt Cosby. A mae Jones wedi rhoi Met Caerdydd nôl ar y blaen. Wel, 2 gol mewn 2 funud a smonach llwyr yn amddiffyn Pen-y-bont. Reit trwy'r canol yn erbyn Absalom yn gosod y bêl yn isiel o dan y gol geidwad. A Met Caerdydd y myfyrwyr yn cymryd mantais. Pwysau cynyddol nawr gan y tîm cartre. Cyn Owen eto ni chrymanu ddim mewn. Chydig heibio'r postyn. Billy Borge ar peniad. Dyma Rhys. Rhys yn erbyn Borge. Mae'n twyllo Borge, mae'n heibio iddo fe. Mae'n croesi'n dda at y postyn pella Harry Owen. Owen! Taro'r postyn. Mor anlwcus Harry Owen. Heb sgorio eto tymor hwn. Ac yn parhau heb sgorio hefyd yn yr uwch gyngrair. Harry Owen yn isiel. Heibio i Absalom. Ond yn taro'r postyn. Ond dyma Owen eto. Owen, ac yna yn torri Rhys Bale yn gwyro! Arbediad da! A nawr mae Harry Owen wedi sgorio. Owen yn sicrhau'r pwyntiau i'r ymwelwyr. Yr ergyd gan Rhys yn gwyro'n angaredig i Absalom. A nath e'n dda i harbed yn wreiddiol. Ond yn y fan ar lle, Harry Owen, eiliad yn ôl yn taro'r postyn. Nawr yn rhwydo. Pen-y-bont 1, Met Caerdydd 2. A mae'n siŵr gen i, gyda chydig dros 10 munud yn weddill, bod y pwyntiau'n saff i'r ymwelwyr. Gêm anodd, wastad yn gêm anodd dod fan hyn, yn wedig dan yr ymodau jyst ar ôl Nadolig. So ni wrth i'n bodd yn ennill heddi, yn erbyn tîm da iawn ac ni ddim yn dod fan hyn aml i ennill. So i cael 3 phwynt heddi yn hapus dros ben.
Yeah, I thought it was a fairly even game, to be honest with you, and there was chances both ends. Could easily have been 3 or 4 all. Unfortunately, met with a team that produced the goals, which has been a problem for us of late. And it doesn't matter whether you should have had a pen, or whether you should have taken more chances, or whether you had more possession, which we probably did. We didn't score 3 goals, and they did, so they deserve the win. Tymod, os ti'n edrych ar y cyfleoedd, mi allai'r gêm fod yn unrhyw beth, really. Tymod, oedd sawl cyfle dyn ni, nath ni bwrw'r post, nath nhw bwrw'r traws unwaith. Ond yn y diwedd, fi'n credu oedd ni oedd y cryfa, a wrth i'r gêm yn hirach, ni oedd yn edrych fel sgorio to. Ac i fynd i ildio gol i fod ni'n un, i mynd syth lan y cae ac i sgorio, mae hwn yn blesio fi'n fawr iawn. So, methu aros tan dydd Gwener nawr a i weld y boys eto.